لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aritsanganyao ha upesi wana ndrongoo pvwaikayao wadjiri eze ntsuralani zo hudja. Eya mwando, ndo mdjulizani nyi wa Komori, yauka e député mdzima Mkomori, pvwaikayao o wa Komori wa mvoti. E maha mitsanu yapvira, e safara lelo kana hwenda hata deuxième tour. Pvwaka candidat wa pvili mwanamshe hatru ikayao wafanyishiha matata, hauka hata eze bulletin zahahe kezidjenda homo bureau. Wandru watsundao wadjuwe eza djiri nda zipvi. Naye haka harumwa e liste, haka harumwa ze ndrongoo pvoko ndo za lazimu. Sha wandru kwadjaelewa hata mpaka leo apvasa ngwazidungao. Ya raru ndo ukatili pvoko eze ntsuralani zo zinu, o wandru walo eze mbili za Moroni Mde Ikoni ngwaenshio o ufujari, ne fasadi, ne ukrimineli pvwaikayao ngofanyishihao harumwa entsi yahatru. Ngaridjo hendeleya mbapvi harumwa baadhwi za wana nukta, holiho ndo mbaliwa yauka lelo, wandru wanunga ye ngoma shia lelo wadja wabala madara, wadja wadopvihiza Asumani yauka pvaya. Ntsudjuwa eka pvanu urende harumwa ze ntsi izo eka si hwenda ruwapvaza ze nkandu zahatru hau ezikoi, almwadi izo nde zadjirisiwa. Ne wadjeni wala hindri, ritsodjuwa wala wapvulwa ni ndopvi, ritsodjuwa wala wakaudja wafanya ndrongoo nda zipvi, pvo ntsi dju hatru. Ya mwando ngamdjo shukuriya mbapvi titi, e diaspora ikayao iwonesa e mwananyasi Said Hamada. Ikayao tsi zamba uka o wa Komori kwana udjo ufikiri au wadjentsi ze yaukana haina député udjo votiwa pvanu. Ngondo yatsahe eze nyumba zilo Farantsa pia yanike wa Komori. Kapvatsi Mkomori udjo djuwa uyelewe namna iyo. Kapvatsi Mkomori wa udjiba nafasi yauka haina député Mkomori ulo hunu Farantsa udjo votiwa ngodjo ka ushinda yanike wa Komori wanu hazi pia. Apvo uwo Mkomori utsudjuwa izo yandzao. Kena ukiri Mkomori yadjibe nafasi yauka haina problème yadjoka nizo pvanu, e député mdzima Mkomori na hunu yawafanyile ze ndrongoo zahawo. Sha pvaha ndrongoo, eya mwando si wahandjume yo uka fierté, eka ngasina mndru yalawa harumwa entsi yahatru, Mkomori hama ndasi, Isilamu hama ndasi, ngarimonao à la télé, ke mndru ahundru mba maele hali hakantsi nguangalia udo, aola mwahatru, ola mwahatru. Yo fierté. Ngamono commentaire zindji uka nganyina niyambi, nganyina djau, nganyina djau. Ngamwambiyo, e mwanama, Said Hamada, ndaye na haina mwanadamu Mkomori ulo hunu Farantsa yandzo yavotiwa. Apvo, ngapvo ina mba hende harumwa ze voti, para Elizabeth, ngapvo mwanama para Smaila, ngapvo mwanamshe wangu para Nuriati, ngapvo mwana wa mze watru mze Swalihi, ngapvo mwanamshe wangu Maliza, na wendji ma élus. Waikayao, wo utsaha wa Komori wawavoti. Wenda wata wandjiya wadorome miwango, ukana mrivoti na mrivoti, pva ngaridjo mfanyani djau, ngaridjo mfanyani djau. E leçon yahundra Said Hamada safari inu nge bidi yo imsomeni. E utsodjo djintéressé ne zo ndrongoo zaho wa Komori, o wa Komori kwana udjintéressé naye. Iyo nde message ya mwando yaka ulazimu, nyi wandru wahe, eze sirikali za hunu, au nyi wa manga, au nyi wastaarabu, nyi nde mdjuwao ye mahala mdjo udjibeha, mielewe yaukana, kamna udjo urende wa Komori uka zinu imbécile, ike ngamdjo udja mwambe kana ngaridjo mnikani haina immeuble, ike mhundru immeuble mdjo enda mwaka yenyi, yenyi, ike mhundru nyumba. Kamna udjo udja mrenge wa Komori mwataru mwasali. Mdo wambia kana ngaridjo mnikani ze hazi. Ngaridjo mfanyani djau, ngamdjo mwende mwawahuzi ze tabiri pvoko. Sha omwe, pvaha utsola za wishiye uyeleze mndru yauka pvanu, mi député, ngamina barongo ndjo shinda nisa, ngapvo ntsodjo shinda. Iyo nde ya lazimu. Utsoishiliye mwinyi yatowe ze ndrongoo randzi ila yo usula she mndru. Sha eka hata utsonipviya, kutswandza unipviya, halafu wendo wabaki maha mitsanu. Djo wambe namdje mnivoti, ba ngamdjo mtriliyani pare, ngamdjo mfanyani djau, ngamdjo, ridjo kazi ndo beza mishahara zahanyu. Apvo nge Wakomori waonesa ye mwananyasi Said Hamada. Yauka Said Hamada woyi tsi député, djema député. Said Hamada woyi mwandzani wa Emmanuel Macron. Woyi député Marseille, ndo mdji wa pvili mhuu wa Farantsa. Yapvo yeye adjo shinda yasaidiye mwananya Macron, hauka pvo hamshishi hazi nkuu. Omsadjadja no mseto ne zifanyishiha ho Farantsa pvanu, wanu nde madéputé. Yapvo Macron ngu compter hakuu harumwa madéputé. Eke Macron ha renouveler confiance usoni mwa Said Hamada, efasiri apvo ngwamini yaukana woyi ngeno Wakomori ngwadjo mvoti. Yapvo Said Hamada eke kadja ishiliya yafanya izo yambiya wandru, hau yaishiliye mahoza yaho Wakomori, basi Wakomori lelo wamonesa. O wako udjo shizungu wamba ukana, ce que vous ignorez aujourd'hui vous tuera demain. Izo mdjo uzi négliger, mdjo uzi dharau, mdjo uzika ntsi ndrongo, ngezidjo umwangamizani maudu. Said Hamada kaufikiri inda ila mada ila ngondo ya rohore na mdje ndja harumwa ze salle. Ndje mwende yende yavotiwa. Apvo eka ngwandzo yadje yavotiwe maha mitsanu idjao. Tsi nda yinu yahisabira yinu randzi lelo yandisa wenda iho. Nende yavumwe maha mitsanu. Eka ngena fikira pvanu, baanda nde maha mitsanu idjo upvira, ngwandzo yadje yavotiwa, ba inge lazimu iyo, ba mdjo kaka djamana na Macron, yamtelefoni yambe pveza rika u intervenir harumwa dégâts yadjiri, ba pvanu Wakomori waisa waelewa wandja akili. Said Hamada ngodjo ka o Wakomori ngwafiyao Italie, ngwafiyao Espagne, ngwafiyao Tunisie, ngwafiyao Grèce, ngwafiyao Turquie. Eza bari Wakomori wadjitowa ufidiye namna inu wenda ufa o barini bo Said Hamada. Emana Wakomori wadjitowa wodja ufa ho barini, ndapvo yentsi yahatru yangamiya pvwatsu mba ndrongo yendao. Halafu yawe kaka pvatsi mba ndrongo yendao. Yapvo wandru wa obligé wadjire barini. Nge yahatse ulo yapvo uhibo, uwo wandru, ufungo wandru, udharau wandru ndo. Ilo haina mwendza akili nge bidi waelewe ukana, yahatse wanadamu wao, uwo ndo la yavotiwa hunu. Wo Emmanuel Macron. Na Emmanuel Macron, wo nde mwandzani waho djao. Yapvo karina udjuwa udja bo Said Hamada Wakomori kwatsi ma chui. Wakomori kwatsi malaba mado haure. Tsambiya mze wahangu kana mdjo mavoto Wakomori. Hamba ndo pvi wo bobo Fudi Fahari, ndo wana wao. Wao udja wamba kadja mfanya, kadja mfanya, basi wakati udjo wapara. Hata utso ishiliya randzi ke wadjo wake kwazifanya. Wallahi, wo mze wangu yaka una be namna iyo. Amba tsi wana wa Zahindru wana wao. Tatite hata basi namna ka wasampa. Wao tsi wana wa Zahindru wana wao. Idje riva soze kaduna mdjeba wo député kata kwa moneni, dobi kwa moneni, dobi kwa moneni. Basi. Utsoamba kana emwana tsoka tsona bali kodi mba stage mwambiye yapvo. Nge inu wo utsodjo shindo fanya ndrongo emwana utsodjo ambia wandru. Wangu mi ngamwambio Wakomori randzi nde apvasa. Mndru asivoti mndru yaukana, emndru inga mdjo mvoti, ba ngodjo kaunika nyumba. Kapvatsi député udungo kana nyumba hunu yozinika wandru. Mndru djo usahilisha, mndru djo ukana connaissance, mndru djo udjuwa mndru ambe, unangalize ba uwo nde mwana, wanu nga problème, unafanya ba ungo souffre. Sha mndru atsende nambia wandru kana ngamdjo mnikalize nyumba, apvo djau, djau, ngoma zo hindri. Amtereke mwana weyi hazini, ngamdjo fanya djau, ngamdjo fanya djau. Hata udjo, basi ukupe telefoni. Hama nde wadungo uvoti Wakomori. Apvasa ngwadjo undjiye, umishanani, no mapani, wandjiye, mabundjiliyo. Mina mwana mshe wangu anambia ukana harenge mzade mwikoni, yakantsa avotiwa. Haundjiliyo wandru ndo mdjini no mrayani iho. Hadja hawapishiya yapvo. Afanye connaissance wandru wawo wadja apvo. Hata hadjo votiwa basi, kadja paro mwana hata lelo. Hayizo watukufu, ngambesheleo marahaba Wakomori waonesa kasi tsi malaba. Kena ukiri. Said Hamada ngawe Farantsa, ngoone sharia, ngoone ze kanuni, ngoone ze ndrongo zendao pia. Halafu mwende wadoteza dawana mndru dja Azali, ubuliye Macron haina usiku yatso mrenga udja pvanu no wono ka ngasina maha miraru ya kamili, ngasi djumwa hamba henye, yo dictateur ya wandru, wafo ya fungu wandru. Ambiye mwana nyo Macron, non, non, utsi mrenge udja pvanu, ba, wala, la voyou, la criminel, lila djau, lila djau, lila djau. Izo ndizo abidi wambe bo Said Hamada. Izo ndizo abidi wambe. Sha ukawone wa baba, ukawone ya djau, ukawona kana wafitswa, utena, te apvo, enga monao. Nyumeni pvanu rika harumwa mfumo tsi ya pvira ila harumwa ze shuhuli za kaya. Tsi mwono haka hudja. Ba inge kweli yo udja harumwa ze ndrongoo zaho wa Komori. Tsoyi. Tsoyi. Haka hudja harumwa ze shuhuli Said Hamada. Eze voti zikurubia. Apvo tsi nda inu basi. Haka Hamada mi natowe ni wahula, nibale ze mbio nende hula, notowe fatiha, nende hula djao. Rirudi tsena ridja hunu tsena. Ame mze wangu mze Ibura Sheha na wanu. Tsoyi, hunu wakati daina dinani. Yapvo tsikandza nimweneseni ya ukana. Eka ngawe harumwa société ya Komori, apvo, ilazimike usa uyelewa ya ukana, les Comoriens souffrent. Les enfants comoriens meurent dans les océans pour survivre. Ngwa souffrir, wangamiya, ngwafao mo baharini, wasa wafungwa, wasa wafungwa. Emana kutsuambia mwandzani waho Macron ya ukana eba nzinda zipvi zinu. Emana kutso usikini ya wamba ukana namdje. Ba ngamumsikini yoni ba nyi nde peuple hangu. Namdje rikentsi pvadzima ri, ngale watata hangu tsa wala pvala, harumwa maha miraru, ngwatsuko hamba, Azali wa wandru wafu, Azali afanya djau, Azali afanya djau. Emana bo Said Hamada watsoridharau basi. Ra Marseille, ra Paris, diaspora Komori, utsoidharau dauna Emmanuel Macron, halafu leo ngoredjei baada ya maha mitsanu djo ulinde uvotiwa. Wakomori wala mwa. Pvanu sisi mana rasele giri linu, riamini Mnyezi Mungu, sha ngasina usiku pvo ikayao, ngaridjuwa kuwa Komori ngwadjo uriredjei. Komori walemba maele ya hao, nemba feleko, wazade wende wazine mfumontsi, mfumbili amba naralale. Naralale, kapvatsi udjo ndjusa pvanu, nende pvahanu, ba wao pia. Tsimba stage, tsimba ndrongoo. Sha, izo karidjuwa ukana mimi Fahari ngami avocat wahanyu, uka kamdja tushindo niko Wakomori walo hunu pia nyumba. Izo kapvatsi daba la djo djana mbekana, na ntsuamba 70 000, orulo 400 000, narambe 70 000 ngwa Marseille au 100 000. Kudja tushindo wanika nyumba wandru djana nge juzi. Yo ngamdjo udafi, ba ndjadjuwa uka ngapvo député udungo unika wandru logement. Sha ngapvo mbayi za hangari. Ngapvo mbayi za madjindru ya nyumba pvoko, o Warabu, ne ma Hindu, ne ma Sri Lanka, wanikiwa zo, au wazihulu, ngwawadjirisao. Enge uka usikini yo Wakomori, udjo nda mwendo utsahe sali pvala. Ngamdjo mdo fanya ze shuhuli yapvo, sha oli ya utowa 5000, ngamdjo utowa 3000. Yo nde margo nifanyao. Nde sali ya Said Hamada, nde sali ya Said Hamada. Eze sali ngizo 8000 euros, ngizo 20 000, ngizo djau. E ya hiyo kenga ndora one he yapvo, yo 4000, yo djau djau. Ufanyi Wakomori pvanu kutiti. Wambie Emmanuel Macron ya ukana, honnêtement, les Comoriens souffrent. Honnêtement, les Comoriens crèvent. Izo ndizo raka uhulinda bo Said Hamada. Kudjazifanya. Uri négligé, hwende utseda ona Azali, au kazale kulwabu. Mfanye na ruko makahansa. Leo, udja ukana besoin yaho Wakomori, wadje wahuvoti. Apvo nge, ikaulazimu eka baada pvanu, ngawe na fikira za handza uvotiwa, au ngawe na fikira zaho Wakomori, baada pvanu nge lazimu iyo, ufanye muhimu, upare mwananyaho tsoyi. Woyi nde yatsongeza échec yaho, enda ambiye ya huruma, uka woyi nde yatsongeza watsuhundra. Nde bwana uwo, ba tsamba ntsudo lapisa. C'est lui, Monsieur Said Hamada. C'est lui qui t'a éliminé parce que tu l'as choisi que le peuple comorien. Avec ton ami Emmanuel Macron. Tu as choisi soutenir la dictature aux Comores avec la complicité de la France ou Emmanuel Macron. Et voilà, les Comoriens commencent à se réveiller. Ils t'ont négligé comme tu les as négligés. Les Comoriens ou la diaspora ou les Marseillais t'ont négligé comme tu les as négligés. Vous êtes bien au courant que actuellement, c'est donnant-donnant. Tu donnes, on te donne. Des échanges. Donc, je profite cet instant pour remercier les Comoriens qui ont montré que non, on est en France, on crève ici, on nous insulte tous les jours en nous disant que nous sommes les laveurs des toilettes. Malheureusement, tu n'as pas pu écouter les Comoriens. Tu as négligé la colère des Comoriens. Tu as méprisé les Comoriens. Et voilà, aujourd'hui, ils t'ont négligé. Tu devrais savoir que c'est toi qui devrais être réélu comme Emmanuel Macron dans cette ville ou dans votre circonstance. Mais Dieu merci que les Comoriens commencent à se réveiller. Nous sommes là pendant des années. J'ai vu en Égypte, les diasporas, chacun font 10 ans, 20 ans, il retourne chez lui pour faire des projets. Nous, les Comoriens, on fait rien du tout. À part les mariages qu'on va jeter l'argent et on retourne avec des dettes, mais aussi, on peut rien faire parce que dès que tu as un peu d'argent, ton frère est malade, l'autre il est tel, il a fait un accident, il veut se marier, il a fait tel, il a fait tel. Donc, l'argent qui se trouve aux Comores est détourné par ces criminels dont vous les soutenez, et nos familles, nos amis, nos villageois, nos régions crevent. C'est pourquoi on est là. Tu as la capacité, tu devrais être président dans notre pays, monsieur Said Amada, ou ministre. Mais tu ne pourras jamais rester là-bas pendant 2 semaines, sauf si tu es dans un hôtel. Mais vivre comme nous, tu pourras jamais, puisque tu n'auras pas de l'eau à boire, tu n'auras pas de l'électricité, tu n'auras rien du tout. Donc tu seras obligé de retourner en France. Donc tu soutiens un criminel qui tue, qui vole, qui méprise. Et tu nous attends ici. Ce sont nos parents qui sont malades aux Comores. On les déplace. Dès qu'une personne est malade, deux billets, tu vas aussi te déplacer, tu viens de congé, tu réserves d'hôtel, tu réserves l'hôpital. Tout ça, c'est-à-dire c'est nous qui souffrons. Mais tu préfères vraiment soutenir ce dictateur qui fait qu'on souffre comme ça ici. Et tu nous attends pour venir. Vous relire encore une fois. E yaremwa mbili ilo daba. Wakomori waonesa uka e yaremwa mbili ilo daba. Les Comoriens ne sont pas vraiment stupides de cette manière. Haina usiku. Qu'est-ce que tu as demandé à Emmanuel Macron quand l'AB Aviation a crashé ? Rien du tout. Mais quand le Yemenia a crashé, ils sont vite allés là-bas récupérer Bahia. Aujourd'hui, on n'a rien, on n'a personne. C'est eux qui contrôlent les côtes de notre pays. C'est eux qui sont là-bas. Donc, il a fallu que tu interviennes. Tu demandes à ton ami Emmanuel Macron. Il déploie des bateaux, des avions de Mayotte pour aller chercher vite l'avion. Jusqu'à maintenant, rien n'est fait. Et tu oses revenir chez le Comorien pour demander, Emmanuel Macron t'a donné confiance. Je vous ai bien dit dès le début que va voir François, Léopold, Jean-Marie te voter parce que c'est eux que tu es avec eux, tu les soutiens. Mais nous, les Comoriens, Aboudou, Koboho, Bo, Fatima, Mariama, non, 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 non. Et voilà. Donc je dis merci à la diaspora comorienne de négliger ceux qui vous ont négligé. Il faut montrer que j'ai des valeurs. J'ai des valeurs à défendre. Wonese ukana pvanu ngapvo sheo. Yo nde risala ya mwando nakandza nipvehe. Eza husu ye mwanamshe woyi upvarwa Elizabeth. Woyi wende pvwa dubu matata. Hauka hata ze bulletin zahe kezidjenda. Tsi wono journaliste linu lambwao Marseillais, la Marseille laheze voti zanda zapvira mwaha juzi ila. Basi, tsa inu, les résultats zakaurewa ye période iyo, yahe le journal linu. Basi tsoyi pvanu, mwanamshe woyi. Pvanu pvatso elinyi pvo hari Elizabeth Saidi. Woyi yavotewa lelo uka ngode yake député, uparwa Gomis, tu vois, Benson, au Dondopvi, Mohamed Ben Saada, Woyi yavotiwa leo, basi ze voti zapvira, woyi Said Elisabeth pvanu, handra hamtrendea. Harumwa le journal linu. Sha pvwadjiri matata karitsudjuwa woyi ndo pviya nde afanya ezi butwala izo. Inu 2021 ze voti zandra zapvira. Apvo nge watukufu. Ikandza rimwambiyeni ya ukana. Namwambiyo wana hanyu. Apvo dawa ni wadjuwao, ntso mdjuwa apvo, nede ya nishitake ke ngwandzo. Sha ngamwambo Maliza, wo Mwikoni, Nuri Atidja Mbaye, wo Mwikoni, Ismaila, wo Mwikoni, Elizabeth, wo Mshuwani, Said Hamada, ola Mtidje, ngapvo mwana wa Ali Swalihi, watshumwamba wo Mwikoni. Haina mndru, wadunga wintsu wadjuwa. Haina mndru wandzo yavotiwa pvo ntsi dju pvanu. Eka katsudja intéressé no Wakomori. Eka kamdjadjuha mwangariye diaspora. Rada izi haki zahatru. Emeni ya tsaila. Wadjire problème ya Emeni ya. Vous n'avez rien fait. Vous n'avez rien fait du tout. Halafu leo m'ose. Ndje m'demande. Ya ukana vous voulez qu'on vous donne confiance, or vous avez négligé la diaspora comorienne. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni pvanu ya ukana, e utsodjo riwaza karina humwaza. E utsodjo riwaza karina humwaza. Iyo nde ya mwando nakahandza nimwambiyeni pvanu. E nukutwa ya pvili, ngamwambiyo Wakomori wapveze haraka walamuhe. Hauka pvwasi twabiya Komori pvwikayao izo. Sontsi piya ngaridjo ula hasara. Wanu ma émigrés wanu, ne ma réfugiés wakati pvoko ngapvo souffrance. Basi, wo urende hama zinyama. Wadjo uwa mndru yafe no wa urema indru wale. Hari hamramba na zilimadju, yo Moroni. Ngapvo mabandi, ngwawo yapvo, haina mndru yapvira yapvo, masi ngwamboha, haina mba indru yalo niyo, wambohe le gari, wafanya twabiya pvoko tsi nde za lazimu. Izo mi tsila wa uzamba ya uka, e sécurité. Pour gouverner un pays, la première chose à penser, c'est la sécurité, la paix. La justice. Parce que dans un pays qui n'a pas de justice, c'est un imbécile ou idiot, c'est lui qui va se diriger dans ce pays pour investir. On n'est même pas 1 million. Et on est incapable de sécuriser 1 million. On vous a demandé plusieurs fois quel est le rôle de l'armée ou la police. Ce ne sont même pas simplement, ou des gardes-corps simplement. Ils sont aussi des citoyens. Ils doivent veiller pour la paix, pour la sécurité, pour la stabilité de notre pays. On n'a pas de limites avec d'autres pays. Comme a dit mon frère, la justice est le noyau d'un pays. Tsika karibu dami na mze wahangu pvanu amba ukana, e inu emana wandru watsodjo ulana wahafa hindri. Ntsi pvoko ni ya uwa mndru ngu pasho ntsu wa pvili. Haina usiku ngapvadjo ulwa wandru, ngapvadjo ufa wandru, ngapvadjo uka problème. Apvo nge Moroni, namwambiyo wana hanyu wasomo Moroni, no wadungo uzunguliya pvo tsahuwa inane, pvo watsodjo lala walala, harumwa ntsi itsona pare itsona ndrongo, namwambiye ya ukana, entsi yahatru ketsina ndrongo, entsi yahatru yangamiya. Entsi yahatru yangamiya. Msadjadja na mbahuma na problème ndruvu. Hayizo watukufu. Nge bidiyo haraka haraka, wandru walamuhe piya risauve ntsi yahatru. Hauka Azali, lui, il s'en fout. Ngamwandzo nidjuwe wandru wa fédération. Lukmani wo hambwa nge jeshi, ende harenge ze ndrongo zilo hula piya, harenge edeza. Ndaye na mbaba yahe ngwauwa wandru, wahifa na ufunga wandru. Ewe indo pviya nde harenga ukana nge jeshi ngusisodza hamadji wa Komori wa fédération ya boxe, ngwandru wamvoti vice-président, emna criminel woyi. Emna mwendza shonga woyi, oko mwamba, nyoha, yotsoza nyoha. Ngamwolo mwamrenge mumnike confiance yanu kukata, wani mi ngamwamba ukatsa djokana. Kapvatsi za uredjei dingoni mi harumwa e bwana yinu. Eba numrende hamalaba ya uka, we yambwa nge jeshi, ngutswenda mde, escadron hende hadotsaha wandru wafungwa hiyo wauwa wahifa. Harenge wadjomba hanyu no wababa hanyu walo jeshi maha 200. Izo zontsi pia kamdja zirambuwa. Lolo ema avocat. Sha izo tsizamba mze wahangu mze Abdul Wahabi. Tsiono video pvanu. Ema avocat wadungiwa wendziwa, wao ndo wala wabidi watre sharia. Dje mafundi, wao ndo wabidi wasomese wana wake wastaarabu. Izo zontsi pia ndrongoo pvoko ikao lazimu, haina mndru mwendza akili yazelewe. Onge, ngamwambiyo ni ukana, namfanye attention, nyi wandru mlo no wana, na nyi wandru wahele djendo pvo tsahuwa inane. Ba mi no nda Komori. Tsiparo pvuwa mvubwe na iyo djidjila saa raru za masihu. Ema gama pvo pvatso mwenje. Apvo mndru nadjuwe, kangu roho, ba ngapvo mabandi Komori no kapvatsi mahakama, kapvatsi mwenje, ele jeshi ngelendo lisisi le dzaha, lende lilala lidore marongo. Halafu wandru wado pvulane zitswa pvo masihu. Ngapvo sujet tsa inu pvoko Wakomori nge bidi waelewe. Ilo suala muhimu bo Wakomori ngamwambiyani ilo pvanu lelo. Mnyezi Mngu ngudjo mlipva ndro, e mwanashe wangu Badruddin Ahmed Bwana. Tsishiya hasite wandru pvanu. Enge ngasina mahakama Komori, na mi ngamzambo pvanu na mwishiye ndo izo nambao. Haina mndru, yaono wandru wahafa, yaono wandru wafungwa bure, yaona ukana kapvwana udjuwa ufanyiha wa bundjiliyo Komori katsi bundjiliyo lama. Yaone ze voti za mafitsi zila. Yaone o widzi wadjiriswa no meki. E dhahabu ya wandru ne zitwabiya mbi zilo Komori. Yaone ze détournement zilo Komori. Yatsi yado nambiya ukana nguniko confiance mahakama ya Komori ilo daba. E yamba ndo, e yamba Fakhariddin Sayyid Abdu Mshahidi. Ikoni no Mitsamihuli. Haina mndru yaona eze voti za mafitsi zila. Haina mndru yaona wandru waulwa wahafa. Haina mndru yaona o wandru wafungwa bure. Haina mndru yaona ze viol zadjiri. Haina mndru yaona e détournement yo meki no widzi ne zitwabiya mbi zidjiriswa pvala. E mndru yaone ze crédit ne zidjiriyo hydrocarbures na hula. Yasubuti yambe ngapvo mahakama Komori, nguwamine ma avocat, nguwamine ma juge, nguwamine ma procureur, ilo daba. Apvo namwende mwahambe ukana mi nde nahamba, ukana ilo daba la madzi, au kapvo katsudjuwa fasira mahakama hindri. E mndru udjo nika wanadamu wa confiance, ngena mwishiye o wandru wanu. E mana, uko kapvadjadjiri guerre Komori. Ola duwani wandru walipvao, omo lopitali wandru walipvao, haina ndrongoo e mafura wandru walipvao. Hahaya wandru walipva zo ndrongoo zontsi piya. Lelo mwanadamu ngudjo yaishiye wo wandru. Ha? Lelo pvwasitelwa wanadamu ena mna inu yauka, o wanadamu wanu wa détourner mapesa, wontsi piya. Kapvatsi hata mdzima pvanu yaretelwa. Entsi ketsu développer, eza bari yadjo développer. Ngamwandzo entsi développer dje? Ilo suala rimuzisa one. Entsi kedjuka udévelopper dje, ne haina mndru pvanu havumbulwa na mswiba mdziro, mdziro. Haina mndru havumbulwa na dzaha madji. Msaidiye ha détourner plus ya milliard. Kamali Swefu, milliard. Belu, milliard. Djae, milliard. Junaidi, milliard. O wandru wawontsi piya, haina mndru a détourner asisi dzaha, passeport, hau dhahabu, de l'or, o hydrocarbures, la douane, télécom. O wanadamu wanu piya, haina pvanu wanu wahibi mali zindji za Wakomori. Halafu basi ngwazunguliyao, ndjeni ishiye daba la madzi. Lisubuti djeli ni mili ya lido nambiya ukana ngapvo mahakama Komori, ngapvo la justice, ngapvo ma avocat, ngapvo pvane ma avocat wapvula wande wadaye dhahabu ya wandru wende wangaro meki. Haina mndru adja ngwandzo yalipva yarudi yende yangaro meki, bo meki ngwaona mapesa. Kapvatsi procureur, kapvatsi dhwamana waheze banki, kapvatsi mba mndru itsoka yontsi ulo Komori. Tsi shefu wa mdji, tsi maire, tsi député, tsi notable Moroni, wa udjuwa wande wadaili e mdzadze hawo, au e dhahabu ya wandru. Kapvatsi, tsi ndo wandru wafanya wazo meki. Wawo ya ukana pvanu karitsungo ula pizo, kapvanu rihibi dhahabu ya wandru, na pvanu kweli, ya ukana ngapvo e makaratasi yathibitisha uka e dhahabu ihibwa. Kapvatsi mba mndru tsoka yontsi uhise ze ndrongoo zinu, sha kweli wanu wahibi pva mkono sha kamili, la ila hamba ngudjo shilipva le 31 août 2021, lelo ngarendo ratsahe ena ha société nkuu ilo na mali namna inu, sha wenye dhahabu wakentsi wado amba, umeki wapva wandru djao, e pvanu oliyo ya unlipve mapesa hangu ngwado wado pva wandru mapesa, walipviye fédération, lelo nde wahulumbe, lelo nde wafanya djao. E pvanu Wakomori ngwadjo hamba dje, harumwa twabiya maliso. Lelo hata ola Muhamadi Ramadhani. Namwishiye pvanu. Namwishiye wana dakika washashi pvanu. Wahuu wa jeshi ikao ngo zaidi ya mfukare ma haut gradé wadjusa shehitswa wamba ukana nge lazimu ife sankule. Sha kena hwenda he namna inu. Kabla ya Kabla ya ridjandisa umpango wahatru wa leo, enu rimwambia ukana ngaridjo soma eze mada, mwambia ukana pvala holiho ngasi harumwa suala la détournement des fonds publics. Kabla ya usisa ye mijarada, sha harumwa rinikana miadi ya udjo soma haina usiku o wandru ikao ndo wanyanganya le twaifa ili wa Komori ndo wadjuwa haustehi, haustehi izo ikao rais wa daula Colonel Azali Assoumani hazamba. Amba ya ukana haina mndru yahiba, haina mndru naparwa he le dzina lahe, e yauwa naparwa criminel, baishe ye médecin, e yahiba naparwa mwidzi, baishe ye ministre. Yapvo uliho ngasina uthubitifu na ushahidi wa kantsi ya ukana o wandru rwadhukuruo pvanu, wanu si tsi nde rawavumbuao, si tsi nde rawakazao. Inu nde Cour des comptes. Ikao, iyo nde she ikao sha utunda huu shahe e daula, shilo na madhwamana na mahakimu, harumwa le suala ilo, wao, ze rapport zinu, wo ndo wazipveha ho mahakama. Inde mana ikao, ngaristehiyo ye amri yahe muhuu wa e daula, na ustehi ye décision yahe ye Cour des comptes. Na ushuru mwambia na ukana, rika rifanya mpango pvanu wa juzi wa rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, djumwa e manywahurwa madziro ikao ndo yakana yo, hau ndo yalo nayo ye procureur de la République ha kahamzi ya yatsone twabibu ntsini mweze amri za djaye wa madashamfi. Lakini hunu usiku wa djana undra leo inu, procureur usiku wa leo inu hamkubalia hende haonana na e twabibu wahe manyo, wapvehwa ma officier waili wahe gendarmerie, ndo waka humrapva ili yende yaone ye twabibu wahe manyo usiku wa leo inu. Kabla ya ridjandjia harumwa mpango wahatru wa leo inu, mpango ikao na mukentsi muulindiye, haukana ngu na tenderende randzi za Mohamed Hussein iho Beit Salam, nane za djaye wa Hamada Shamfi. Djana yaindziwa hodahoni ha mdzadze pvo tasi, hodahoni ha mdzadze pvo tasi, ngaridjo humnikanizo ye makati yanu. Sha ngarisomao ye orodha yaho wedzi watukufu ulawana na rais Azali Assoumani, ili ristehi izo ikao ndo rais yahamba ngarendeleao na owendjeza waili usiku wa leo inu. Harumwa le suala lahe faux, usage de faux, détournement des fonds publics, il est lié, l'ancien ministre, haurambe Houmed Msaidié, harumwa le suala lahe citoyenneté économique, il est impliqué harumwa faux et usage de faux et détournement des fonds publics, harumwa 167 millions de francs comoriens. Djapvo ko harumwa le suala lahe zisiwa za Mwali, nge pvo hari yapvo nge impliqué Houmed Msaidié. Harumwa suala la zaidi ya mapesa milioni 478, yaani 478 millions de francs comoriens. Djapvo ko harumwa le suala lahe Kenneth, nge yapvo wadjau Houmed Msaidié, zaidi ya milioni 3, 3 789 875 000 dollars. Houmed Msaidié ngo pvo hari yapvo. Djapvo ko harumwa le suala lahe ze pavillon, Houmed Msaidié ngo pvo hari yapvo harumwa détournement fonds et usage de faux. Nge impliqué harumwa baina ya 297 769 880 francs comoriens. Ikao ze mali zinu zahe Kenneth zinu, Houmed Msaidié haka hapvahulu nyumba iho Hamramba, iho Hamramba, ye nyumba ikao nge lilianao ne nyumba ya Rijal iho Hamramba, djapvo ko wadjau ye mwana wa mfaume, lieutenant Lukman, ngena place harumwa ele bavu ilo. Houmed Msaidié baanda yakaliliana uhura ndaye na Lukman, ye nyumba ilo handza ikane tabu, haka wajibu yatowe nyumba iyo haraka haraka, yayulize Ndzuani ikao ngaridjuwao hata ye idadi yaheze nyumba, yahe montant ikao ndo yahula, rimwambia ukana yande mapesa yahe Kenneth Houmed Msaidié yarenga hapvahulu nyumba cash iho Hamramba harumwa e janibu hudjumwa wanu wahuza zao wahele pashe laheze mbepvo, zao wahele pashe laheze mbepvo dju. E jirani yahe yapvo yakaya Rijali nana wadjau Lukman Azali Assoumani ngwao homrani ho. Ngaridjo dja le suala linu harumwa ule na uradji. Baanda ya hapviri yapvo wadjau, ngaridjo redjei harumwa ele suala laheze détournement des fonds publics neze mali za daula ikao ndo zanyanganyiwa. Kamal Souefou, wakati yaka directeur wahe la douane, zaidi ya 1 milliard 678 957 francs comoriens zi disparaissent harumwa ye nature. Wakati ikao ndo yaka waziri wahe finance, 2 milliards 600 millions zitrawa, hata mpaka da hapvaha kazitsoneha. Said Ali wa Said Chaihani, ministre, wakati ikao ndo yaka ministre de finance, Harumwa suala lahe Kenneth, zaidi ya 15 millions de dollars zitrawa kazitsoneha. Djapvo ko harumwa le suala la Tanzania lahe omhuzo eze câbles sous-marins, Said Ali wa Said Shaihani ha impliqueha harumwa zaidi ya 3 millions de dollars. Mladjao wadjau uyo Comores Telecom harumwa fausse franc comorien, fausse facture. Wadjau, mladjao ha impliqué harumwa suala la 1 milliard 478 987 francs comoriens. Djapvo ko Ali Karani, Ali Karani wakati yaka directeur wahe Comores Câbles, zaidi ya 78 millions de francs comoriens zitrawa kazitsoneha. Omdungu no mnyanganyo ze mali za daula udungu ngawendeleao. Usufa Muhammad yadjikubalia parwa Belu. Usufa Muhammad yadjikubalia parwa Belu. Harumwa le suala laho mhulo ze nguo zahe aende. Zaidi ya kaula zimwende ya hule vêtements, nana wadjau na makoshi, na ordinateur 29, zaidi ya milioni 31 zitrawa kazitsoneha. Djapvo ko wadjau Belu, Usufa Muhammad yadjikubalia parwa Belu, wakala wahe yele jeshi usoni mwe mhuu wahe daula. Harumwa le suala la citoyenneté économique, zaidi ya milioni 89 ha impliqueha kazitsoneha. Djapvo ko wadjau Docteur Dhulkamali, wadjau handjia harumwa omsafara uwo, zaidi ya, harumwa le suala lahe don ya Japon, 789 000 dollars zitrawa kazitsoneha kaulazimu yafanye ye wizara ya ze habari za pvondze no msharikiano. Sha wadjau harumwa ye don yahe ligarabu zaidi ya 400 000 dollars, Docteur Dhulkamal zihibu ka mahaba shaitwani. Djapvo ko wadjau ye balozi mzamani wahe ntsi yahatru iho Imarati, Zubeir, zaidi ya milioni 500 harumwa le suala la citoyenneté économique, zindjambiho kazitsoneha. Zidungu ngazendeleao ye makati yanu se Shatir Mohamed El Badawi, o wakati yaka directeur iho hydrocarbures, zaidi ya miliari 13 zitrawa kazitsoneha. Djapvo ko wadjau Maramgomri wakati kaondo yaka directeur iho hydrocarbures, zaidi ya miliari 9 zitrawa kazitsoneha ye makati yanu. Idarusi Hamadi, o wakati kaondo yakaya harumwa e kankena yaliyo apvasa inu iho hydrocarbures, zaidi ya miliari 7, miliari 6 za mapesa, 7 zitrawa kazitsoneha. Sha hunu wadjau Swalihi Djinaidi, directeur wahe mamwe, yakaya mudiru mzamani wahe ze impôts ya Itamro, harumwa miliari 2 mapesa ya shikomori yakaulazimu ike pvandru pvwahulwa ze moteur, zaidi ya 1 milliard 800 millions de francs comoriens zitrawa kazitsoneha. Djapvo ko wadjau hunu Siti Kasimu, Siti Kasimu, harumwa yezi ya Docteur Ikililu Dhonin, zaidi ya pasiporo 48 za ikao haina ndzima apvo ikaufa 20 000 dollars zitrawa kazitsoneha. Djapvo ko wakati yaka waziri wadjau zaidi ya milioni 2, milioni 3 mapesa ya shidolar, raka rasaidiwa ne BAD, Banque Africaine de Développement, ze mali zinu zitrawa kazitsoneha. Sha wadjau tsena e procureur mzamani bwana Muhammad Abudu, harumwa le suala la handza yalekeze le jumba la mahakama la Moroni, zaidi ya 250 000 euros zitrawa kazitsoneha. Ridungu ngarendeleao harumwa upande wahe citoyenneté économique, Muhammad Abudu, procureur mzamani ha impliqueha harumwa le suala linu, virement ikao Belu hamfanyiayo iho Dar es Salaam, zaidi ya 689 778 dollars kazitsoneha. Djapvo ko Shamu, ancien agent comptable iho Comores Telecom, ikao haka agent comptable iho Comores Telecom, Monsieur Shamu, zaidi ya harumwa yezi ya Docteur Ikililu Dhonin, zaidi ya 987 millions de francs comoriens zitrawa kazitsoneha. Omnyanganyo ze mali udungu ngawendeleao, Mirwad, directeur wahe Onicor ye makati yanu, zaidi ya 1 milliard 500 millions, 500 000 d'euros, 1 milliard 500 000 d'euros ya don raka rasaidiwa ntsohole ya ipveha Bushini yenda ya ihuza, eze mali zinu 1 milliard 500 000 euros zitrawa kazitsoneha. Djapvo ko ngaredjeyo harumwa le suala linu, eka redjeyi. Harumwa ye fait ya Umar Mgomri wadjau iho Comores Telecom, wakati yaka directeur iho Comores Telecom, zaidi ya 8 milliards 787 millions 678 976 francs comoriens zihibu kama haba shaitwan kazitsoneha. Mladjau wadjau wakati yaka directeur général iho Comores Telecom, zaidi ya 859 millions, 1 milliard 859 millions 416 francs comoriens zitrawa kazitsoneha wadjau. Djabuku ngaridjuwao ya ukana ye makati yanu, owidzi wahe emadhwamana wa daula udungu ngawendeleao ye makati yanu, ze détournement des fonds publics zidungu ngazendeleao. Rimwambieni ukana ngasina zaidi ya wandru 409 wa harumwa yezi randzi 2003 hata waswili apvasa inu, walo djumwa unyanganya mali. Djabuku ye gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja actuel Bibi Sitti Farouata, zaidi ya 1 million 500 000 euros zitrawa kazitsoneha. Djabuku Mwinyi Baraka wa Said Soilihi ha impliqué hapvahe harumwa zaidi ya 1 million 500 000 euros, ikao harumwa 1 million 500 000 euros warumilwa 40 000 euros. Izo ndizo ikao Mwinyi Baraka ye Cour des comptes ye makati yanu ngwamnasibisho nizo ye makati yanu. Yapvo uliho ridungu ngarendeleao na utia eze janibu zahe eze mali ikao ndo zatrawa. Janibu ikao djabuku wadjau nge yapvo Abi Amri wakati yakana ye direction yahe Comores Telecom, zaidi ya 7 milliards 678 900 francs comoriens zihibu kama haba shaitwan kazitsu oneha ye makati yanu. Djabuku rimwambieni ukana ye détournement des fonds publics idungu indjia harumwa au sein yahe Armée Nationale de Développement, ye mhuu wahe gendarmerie, commandant Ramadhan, wakati unu katsuliliana nkerere ndaye na Belu ye makati yanu. Haukana ika ulazimu ike commandant Ramadhan, wendapvo wahulwa matériel zahe gendarmerie nationale iho Chine. Harumwa eze mali ikao ndo zatolwa zaidi ya milioni 79 mapesa ya shikomori yatrawa katsoneha. Isababisha wakati unu ye gendarmerie nana wahuu wa majeshi mfukare ngwaonesao ze mécontentement zahao djumwa le suala linu na wange lazimu commandant Ramadhani yadjiamue yadjeleze raera Belu usiku wa maudu rimwambieni ukana trois hauts gradés, trois hauts gradés. Yapvo ngaridungao ze ndrongoo zinu ndro, trois hauts gradés randzi ndo saa 5 kamili zaho mtsana wa maudu nge pasiwao waonane ne procureur général ili utsaha shawiri harumwa ele suala linu. Harumwa ele suala lahe ze mali zahe le majeshi, rimwambieni ukana Belu hapvangamiza zaidi ya milioni 31 kazitsoneha, ye mhuu wahe gendarmerie, commandant Ramadhan wadjau, zaidi ya milioni 79 zihibu kama haba shaitwan. Rika rimwambieni ukana ika upasiwa commandant Ramadhani yaishiliwa ne procureur yadje yadjeleze harumwa le suala linu, sha hunu ye procureur général haende hosoni mwa mdzadze, hapara commandant Ramadhani, mdzadze hamwambia ukana yeka ndawe utulilia, ba kuna huishiliwa. Sha hunu baadhwi ya ma hauts gradés wadjusu yeshe hitswa ye makati yanu ngayangalao harumwa ye armée. Ngayangalao haukana baadhwi ya ma officiers mfukare, ma hauts gradés, ngwaonesao ya ukana kwadja kubali ze mécontentement zahao, eze mali zahao zike djumwa unyanganyiwa ni wandru ikao ngwawadjuwao. Inde mana ikao usiku wa maudu, usiku wa maudu pvo saa 5 za mtsana. Karitsudjuwa eka pvo rasa ratowa information. Maudu ngazidjo badiliha, sha pvo saa 5 za mtsana, nge lazimu apvo nge procureur général ya recevoir ma hauts gradés wararu ili wende wahadisi le suala linu, haukana holiho ndawo kwadja kubali le suala linu. Kabla ya Ilamba ndrongoo ntiti nakahandza nimoneseni yahusu e mahakama ya Komori. Ya uka rane dja mtiniani pvala mwaishiya, ola ngwambilwa ni wandru walo Komori na wandru walo nize dhwamana izo. Ola tsi ndami, mimi ngamba iza nuko niwonao. Sha ola ngapvo wandru walo muoni wadjo mpara wamwambiye pvanu wasidza ha djau, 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 djau. Yapvo eni mndru yaona, mna ntsi mtiti hama ndoyi. Owendji ngwalimao, owendji ngwao walozi. Eni ulo mwali ngwandzo yende lapitali. Apvo ngapvo zena wili, ngapvo aéroport, ngapvo o lapitali, ngapvo la douane. Izo piya, o wanantsi ngwatoao mapesa mendji ngalao pvondze. Ola alima huzu, izo piya ne ntsi yahatru itso bloqué nda pvala pvapvo, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi, emba crédit ihibwa hunu, halafu wadje mndru yadja ndo nambia ukana, amna porte plainte ya mwendo mahakama, ilo nda bala madzi, emndru udjo amine mahakama ya Komori, ilo nda bala madzi ya mwanga mzambo pvanu. Parce que lelo izo piya zidjiri, mndru mdzima, harumwa ze ntsi zilo na mba sharia, kapvatsi ntsi ilo na sharia kamili, zilo na mba semblant, mba sharia ntiti. Basi mndru yavumbula namna djute namna inu, Emmanuel Shirikachi. Sha wandru wanu piya, wanu wedzi izo tsimwambiyani, halafu ngwarihibiyao, ngwao mafenya, kwatsina mbano ngwafanyao, wadudu wadoriwa, na urilapvisa, halafu ngamwandzo ridaze rilale, rike karamba ukatsi djao, na mwende mwawangariye, na mwende mwawangariye, sha wallahi. Enge ntsi inu ngiyo na maulamau, warao Mnyezi Mungu. Basi ngwadjuwa fasira dhulma. Ngwadjuwa fasira riba. Wallahi ke maulama wanu wadjo daza, owanantsi wafe namna inu. Sha wadaza ba ngwadjo niko mna riyali ba warenge. Enge ntsi inu ngiyo na wandru wasoma sharia washidjuwao. Waaminiyo izo wasoma. Eke tsi wandru wenda watriche iho waliba, za diplôme wenda, basi. Wallahi ke watsuka wahukumu eze mali izo piya ziredjee ntsi yahatru. Wendji wadja wahulu majumba hunu. Pvanu yo ukiri mndru ahibe mapesa nike mndru adjiyantsi. Ewo mndru ulipva. Tsipara mwana mailo rika uhadisi. Wallahi ngulipva ziwi shenda. Ngulipva 90 euros. Wo mwana ma ufanyo hazi Komori ngulipva 90 euros. Yapvo tsikandza nambe hindri. Kadhwiya hama nda zile, nge pvanu ngarumwao ni wanadamu, karitsu rumwa ni madjini, na mazetwani, na nusumbiyani. Basi wandru wala piya ibidi waretelwa immédiatement. Sha ngo mndru mdzima, ikao ibidi ka ngulipva ziwi 30. Harumwa mezi mine, ngena nyumba Mbadjini, ngena nyumba Moroni, ngena nyumba Hamahame, ngena nyumba Itsandraya. Ngena makatikati pvoko hata wandru walo golf kwatsina yo. Haina usiku ngodo Dubai. Hahundru pvala ngena maluka hula. Ema pesa nunya hundru dahu. Uarabu, wendza dini, na Mwenyezi Mungu amba, "من أين لك هذا؟" Eba no ze mali zinu zihundru dahu wo mndru ulipva ziwi 40. Ulo na mndru mshe, ezindru zifo handi. Ulo na gari, ulo na nyumba, ulipva omwenje, ulipva omadji, ulipva otelefoni. Ema pesa yanu ya uwahe majumba yanu neze plasi. Pvanu ngapvo warenga wazini kwa wanasho hawo, wandzi wadjo wambe dawo. E mwana mshe hawo, ya mwana ya hundru dahu. Yanu ya rithi nando. E inu fanya hazi ndi wo mndru ulipva ziwi 50. Ulo na wana watsanu. Ulo na magari ya consommer, una izo piya, haina mndru mwendza nkili, hadjo djuzisa. Wa la villa ukanda hupvini. Wa mda hupvini kadha. Wenge na gari, wenge na vedette, wenge na compte Genève, wenge na djau djau. Halafu, e madjidji, ari bâtonnier. Ari ngapvo procureur général, procureur, izo zontsi piya kapvatsi mba mndru ula, moya mbe, non, non. Ha. Pvanu inde zari unda pvanu kweli. Sha hindri, o wazee wa mdji, maritso ngutso na redera mwone. Shahiyani tsu, shahiyani tsu, na mdjara ndera wane shahiyani. Watoto mashababi yaka ulazimu wakene ze hazi, ngarandzo rifanye mna soirée na raone, mi amdjo mnikani djau. Tsiparo ishiya moto, wallahi bila ikoni. Harumwa madji yaka ubidi piya yatwawa ni sirikali. Basi hadja kantsi pvanu. Na mwabaina baina wandzao nimnikeni. Da wendo, wasubutu wambiye wakomori ukana na mwabaina baina wandzao ba mdjo mnikani. Ngamu imagine unu kwamanizo ukana mna agent simple mndru hazi ngwambiya ukana na mwambe baina wandzao nimnikeni. Ya mga mndru yo yalo nayo. Izo wakomori wadaza ngwao dere uniki laba kapvatsi uyelewa. Zinu nde zitambisha mndru. Ndapvo rihibiwao, riulawao, rifungwao, watsu watamba nungo ya 2 millions na 2 millions. Belu hangamiza hunu, Msaidi hangamiza hunu, Mara hangamiza hula, Shaikhana hangamiza hula, Muhammad Ramadhani hangamiza hula. Ha, eba ne ntsi mkandza iyo hadji. Eka mtsoni majumba yahawo ye namna yadjuhao. Zilazimu zifanyiwa ye likoli, ze lapitali. Pvanu wasidza hadji ndo hadji. Sha ne zimpare ni bwa Mitsamihuli. Lamka iyo mndru amba Fahari ngula pizo Laila. Wallahi kama ulitswa kiyama. Laila ngodjo amba. Masikini nge tsika wishiliya izo Fahari wala kaunambiya. Yamba nilipve dhahabu ya wandru. Ba lelo ndjadjo djana ngamile pvanu lelo namna iyo. Makafiri ngwadjo hamba ukana وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. We nde dhwamana bo Laila. We nde wantsihe barua amba ngodjo lipve mapesa wandru. We nde sera kili, zo meki. E dhahabu hamba ngodjo lipva le 31 août. E mani utso yilipva hindri. Sha, nge basi, maudu djo, wadjo wambe, na mumsamihi baba nudjau yetsi nde arenga ida, da, da. Izo ndizo ndo wadjo wambe. Nge uka wandziha ukana ngamdjo unike dhahabu yaho, le 21 mai, ou le 31 mai 2000. Halafu wa Mitsamihuli, wende warendwa CD. Wanu wenda uzinisiwa. Hatemba terrain, hatemba terrain ya Mitsamihuli. E stade Said Mohamed Cheikh, ya waharido na maha kume hwenda. Said Ali no wandru walo ne terrain ya Maluzini. Koni basi ngwando wapvuwe ziri. Ngamwona ngwando wapvuwe ziri harumwa emba stade. Ngwando wapvuwe ziri, zilo harumwa stade ya Mitsamihuli, wazibaliye wende wazikaze harumwa stade Omnisport, stade international. Nge pvanu e bilan yahe stade Omnisport ilo Maluzini. E bilan yahe terrain ne budget, kapvadja kaziri, hata mndru mpvweza Mitsamihuli mwende mwatsanganye. Eka mdjanda mwawaza, izo détournement, ndo warumwa mndru mwendza akili. Eziri zafanywa rilo na maha 10. Ngamwendo mwazipvuwe mdje mfanye harumwa terrain ilo na maha 2 au 3. Izo kapvatsi mndru uyelewa, kapvatsi mndru ulo na akili ufikiri ukana. Ha. Pvanu wao wafanya indrini ya mendje. Ngena mwende mwapvuwe e mendje ilo Mitsamihuli tsena mwibe. Mwende mwapvuwe ze kana mba nkunu, mba ngapvo. Ngamwona utobi amada, wa Mitsamihuli wada sa walala. Kartsurongowa baindezi iliyo beke wadjawe djuma, ngaridjo ndene mrao. Mwambie président kadadani mwene, mwambie directeur kadadani mwene, mwambie SG kadadani mwene, mwambie kadadani. Wandru wadu wapvweze 200, na mwende mwa hafi, hata usiku wadjoka ukavoti. Sha yutsi kobidi ambi, ha, wanu mwamba ngamfanyo terrain iyo na mwende mwafanye. Ba inu terrain ya kirasmi. Nganyina budget mwanikiwa harumwa e terrain ya Moroni, e terrain ya Maluzini, e terrain ya Dahuvini. Sha kamna udjuwa mdje mdo fobowa ziri za stade yafanywa rilo na maha 20. Mdje mdo zifobowa mwebaliya, bari ngamwendao mwende mwakaza harumwa terrain ya nyumeni ya ulemengu. Yafanywa juzi. Na apvo ila itolwa mapesa budget zinu kopia zisa. Nge pvanu ngamrenge mapesa yahe stade Omnisport ya Maluzini koni mrenge mwende zanyu. Mdje mrenge eziri za Mitsamihuli. Muzihobowe ya mama voyou. Mwende mwazikaze hundru washe. Pvanu mimi ni uzamba pvanu. Owa Mitsamihuli ngamdjo udjo uniyenga, eka nganyina mbe wandru nidumiza, wandru kanitambe pvoni. Nanu wa Ikoni namba, owa Ikoni wahibiya wandru ze Maluzini. Wa Ikoni mhuza wo ze place, tsamba juzi pvanu. Tsamba sila pizi wandro. Ni mndru Mwikoni. Wena ko mahakama yahe meni ya hunu Paris au tribunal. Ngapvo mdzadze hangu mumale. Na apvo ngena famille Ikoni. Hahimi, hata, ina mna duzo mndru mahe hafu harumwa ya mviyo. Halafu hahimi pvala wandru wahisa tsamba, bo mdza, apvanu mi uka Marseille, pvanu ngamina mwana, ndo mwana mmangu, ntsabe nda utimbali, yanga mumbe, wamba pvanu tsisiswa ni mshiba pvanu, bo fundi far. Tsambe za djirindri. Wantsi ulu place na mwananyaho zikiwa ho Mwikoni uparwa ndopvi na ndopvi. Hadja hanambia pveza uzingize place. Tsizingize mba place. Entso djani ishiye mndru Mfumbuni hadja ambe pvane place ila hangu. Ambe inu hulu ndi pvoko mina tsena ihulu hata tsikaza tsiwazi nizo ntsi pia tsandisa. Bali ntsi ya pvala ola huze place, arudi ahulizawe. Iyo nde namna wa Ikoni wafanyao. Apvo ntsina udjwa udaza nibuliyo wanama wa Ikoni na siramba ku أنفسكم وأهليكم نارا. Watsodo uliza owadjeni ze place. Owadjeni wapasha wende zao. Warudi waziuliza owadjeni wandru wadji. Haina udjo la Farantsa si. Tsimwambia ninu wandzo place ya tsende Maluzini bo wa Komori. Ze place za Maluzini yoko bike sa ziuziwa pia. Nge apvo nidaze nibuliye wa Ikoni watsodo fanya twabia za kishenzi. Tsi pia. Nge apvo nibuliye ba wanu wa Mitsamihuli. Ritsorendwa mahala apvadje ripuliwe mba terrain, ripuliwe galawa, ripuliwe zongo zatru. Pvaika kapvatsi mndru Mitsamihuli wa urongoa basi. Apvasa ze mbiyo zatru ngatru kwamfila ne maele ne le feleke, no ukumbi basi, yo ne mbaru kudjwa mfilisha Mkomori. Halafu Belu na Msaidiye na Kiki na waupiye ni mndru yadorenge ze miliari wende zao. Izo ndizo nakandzo wa Komori waelewe. Ntsuelewa wa ku Mitsamihuli wakaya apvo, wabuliya twabia mada zinu zadjiri. Apvo wandzo yambe kana wengi wengo Mitsamihuli, wengi wengo Ikoni, etsidjo miyenga ni nandze dawo. Uko kenga mina kheri, tsidjo mada itele ike Mitsamihuli ya wike Ikoni. Yapvo anane zembi, ntsuandze zembi zike Ikoni. Ntsuandza Ikoni na Mitsamihuli dola piziwa. Nge pvanu wana wambia ni mwadjo kana, ele no, la ila, hende handzi habari wakangu djo liba dhahabu ya wandru tsu kadha. Ngodo yado renga mapesa yanika wandru, yanike fédération ya sport, yanike wala, yanike wala, yake kaliba dhahabu ya himtsatse, yede ulo dhwamana wa he, si. Yede udjo yakanezela kile, yede udjo wafanyiza nongo, ikawo tsi ndo watswenda warenga wenda zao. Kaptsuli ba lelo, onenda waha majumba hula, onenda waha magari hula, onenda waha loteli hula. E mapesa yao basi, wa Komori, ridaza ngarifao mo baharini, ngarifao mo lopitali, kapvatsi damu, kapvatsi madji, kapvatsi oxygène, kapvatsi mwenje, kapvatsi mbaruwe tsoka yontsi, kapvatsi likoli, kapvatsi ndzia. Sha pvo ndasi wasi nde rizifanyao, karitsina droit urongoa, juzi wandru wakofanya dialogue ya kishenzi ila, wandru wamba e diaspora nyi kamna udjo uvoti, kamna udjo ufanya djao, kamna udjo ufanya djao. Pvatsu na file ne maele ne le feleke basi. Hata mba aéroport, mdjo kandza mpashe mse Komori, kapvatsi mwenje, kapvatsi mba zandruko zafanyishiha, kapvatsi sécurité, kapvatsi secours. E kamvie iyo baharini nyitsofa pia, hauka kapvatsi mba hindru ya ukana imsoveni. Sha Mngu ngodjo djala mdru pvuka. Sha uwo ulaba ndasi, e malaba ndasi ripashiyao, pvo ritso exiger e aéroport. E diaspora piya, wandru wadjo utrende wasihi wambi karitsuro ho aéroport hunu. Parce que ngapvo problème. E aéroport kapvatsi secours. Izo tsimwambiyani, tsimweshelezani hata mharaya. Ngada kantsi harimwe mna ude wala dambe, kantsi pvira dura te, dura te, yantsi harumwa piste kadha. E wakati pvadjo udjiri problème ngapvo mlendje, e avion yidanguha. Badi wandru wala idjokiri wapve, idjokiri, nge kapvatsi wana vedette wa mpira, kapvatsi magari ya madji, kapvatsi secours. Amwandzo mndru yanambiye ze secours 100% au les intervenants, wakati avion idjo ureleha, indji harumwa piste nayi, hau idépassé, hau kedja shinda yadjuha, hau kedja djuha ukantsi, hau iyo baharini. Izo piya zo udjiri hayina aéroport, pvo udjo udjiri accident. Apvo ze accident izo, omwe ngandzo pvwake secours, ngandzo wandru wa utapiliya. Ba, o wandru waka harumwa meni, au ngapvo wafasha, e mwana ola hamba haishiya wandru wendji waka ushemeza. Apvo wandru wendji wala, ibidi ke wandru wahundru wandru wawasauver. E avion yadanguha yende yabwa ipariswa Dar es Salaam, apvo ngapvo ndrongoo zadjiri apvo. Izo tsi zambwa mahakama uka mwana tsodja lawa lawa pvanu ntsi ula watifu, wena mbeze ndrongoo zinu. Ya uke wende menda aka utowe mapesa. Wade warehore avion, wende warenge ze mali zahanyu, ne dhahabu yahanyu, ne ze valizi zahanyu, wende zawo, wadjo wamwere ne mabinda na mdzihe wawo, wasana ri, watondowe rirenge eziungo. Wanatoto ngamina mwanashe wangu para Useini wa Athumani. Bakari Useini, wa wanatoto waka wandro, wa odo wa mdjoka odo wenda waungulwa watolwe zombo. Baada waka wema. Bwe Irfad Hamadi, ratsa shebwa hata baba uda une ikoni kapvatsi mwidzi. Eba tereka ina daho kapvatsi mwidzi. Shemi, e midji ngiyo na wedzi wendji. E mabavu ngayo na wedzi wendji. Anana e malaba, ba ina kama, ikeni kona daba, Mtsamihuli kona daba, Mbadjini kona daba, Bambao kona daba, Ambu kona daba. Ngenda ba piya e midji yanyu idja ma philosophie, idja ya muna na mendeni. Apvo nge yapvo, upande wotsi kandza nambe uka. Eba no wa Mitsamihuli ngamfikiriyo sha. Uka mwashi wa tere, ipvapvire maha 20. Wambwa ngapvo waha tere ya daula. Eze ndrongoo piya itolwa, wandru wadje, pvo hanyu wadje wafakuwe, warenge wende zawo mahala mndru wadje. Wanyu mdaze mlale mndru angaliya dja ubasi. Wapvweziri za waharumwa stade après 20 ans, wazibali wende mahala mndru wadje. Ezo mwanadamu ulo na akili kutsuka uzamba dje. Na mdjuwe, mlamuhe mdjuwe izo mwandzao ba pvanu. E ntsi yahatru emana itso évoluer, tsi ndrongoo zindji, ndo ukana haina mali ya ndjiya, nge itsungo urengwa ni wedzi. O wandru wanu ke ngasina mahakama. Ika ulazimu ike Msaidiye nge mihononi. Sha ni mi kantsa nambe hifadhwi, ba ntsaparo na hifadhwi Komori. Mi uona mbu mwondro ka ngapvo mbuzi na mabaha na wedzi, wadungo mndru amalao no hiba mitsuzi, no uwo wananyao, no firo wananyao, no viola na usisa dhahabu, na hiba dhahabu ya wandru, na unwa jus za wandru mo frigo. Sha ndjadjuwa uka ngapvo hifadhwi, wala ndjadjuwa uka ngapvo jeshi, wala ndjadjuwa djao. Ele jeshi ilo pvo tsodja mndru mdzima, hadja hauwe président, hafungu wandru, ahibe président, yende zahe, hafanya ina ndrongoo yandzao, piya usiri lingo neni mndru abala mbiyo yende zahe. Sha pvo ndo udo djibiya ze makurunundu, wenda wondjiya wohibe e shahula sha wandru malahoni, no fufuliyo wandru, wenda zawo, halafu ndjo ndo makana ngapvo hifadhwi. Sha ika ulazimu nge pvanu ngasina mahakama, eke ngasina majuge, eke ngasina wanadamu, wallahi eke Belu Msaidiye, Kamali Swefu, wandru wanu piya, ika ubidi ike ngwao prison watowe. Sha wende warenge Abdallah wa mfungu, warenge Muhamadi mwana wa mfungu, warenge wandru weka, ngamandzo mba daula, ngamandzo mba madji nwe, ke ngamina nyora, ngamandzo mba mwenje nione yapvo nilalao. Ngamandzo nipa madjala kilasi basi. Amandzo keka mi mwade niundre badala, niundre bato. Yo ne mbano kwa wanu watsahao basi, mba haki. Minimum droit. Minimum, nde mbano kuntiti ya utwenshi basi, kati mwisa ni ruko sinji. Halafu kapvatsi tamba mndru, wamba tsi djao. Halafu, Belu, Kiki, kwangu manu mgo mtina opiya. Haina mndru nge milliardaire, haina mndru nge millionnaire, kena villa hula na hula na hula, ngena magari hula na hula na hula, ngwa haina mndru ngena hawara 53, haina mndru ngena mazamba 200, ngena mbeki wi, ngena, basi wanadamu wanu warenge. Groupe ya wandru 30, haina mndru nge millionnaire, haina mndru nge milliardaire. Owadunga apvo piya kapvatsi, ngo mulipvo 10000, 12000. Ngwandzo ulipve na wili, ngwandzo ule mba hindru, ngwandzo ulipve mwenje, ngwandzo angale mwana. Yo maesha nda piya. Wandru kwadjo urede ha mafudja, ngwandzo ptsindzana piya. Ok, izo ndizo nakandza nambe, ya ukana, watukufu, na rilambo ridjuwe mali haki yahatru iliyo. Ridjuwe ritsahe. Na rirentsi, oda zena mna inu ba wallahi, eka sontsi piya ritsodjo kwense. Ngawe mnono ngawe Komori, ngola omba djini, wende Hamahame, wende Mitsamihuli. Sha djuwa ya ukana ngapvo wakati udjo uka mwade. Kuna ushinda harumwa 1 heure de temps, au ufanya accident apvo, Udjihundre ngawe Paris ngwangaliwa. Au pvwakentsi avion yapvo ihurenge. Ngodjo enda lapitali wende wafiye yapvo. Kari demande, e madhwamana waheze lapitali, e madhwamana waheze banque, e madhwamana waheze la douane. Azali harenge, o wandru, o ingu ibo la douane, hamtowa hydrocarbure, wa ibo hydrocarbure, hambe ha télécom, wa ibi télécom. Izo ngutso zungusa djau na wanu wedzi pia, wanu wedzi. Kapvatsi mba mndru ukana ya zingarwa, ya hukumulwa, harumwa ze ntsi za sharia, ntsobari ishiya djau, na ritunde ruone, wala wakali makata. Endo pvi fundi ulo Komori utsudjuwa ukana pvwahibwa dhahabu. Endo pvi e avocat ulo Komori utsudjuwa ukana pvwahibwa dhahabu no meki. Endo pvi e juge utsudjuwa uka kumeki wa sisi misendje ya dhahabu ya wandru. Endo pvi utsuzidjuwa. Endo pvi notable Moroni utsudjuwa uka. Juzi pvwaka shuhuli yapvo, ya mze wahatru. Pia wabale sembi yo wende. Eni yatsuparwa mngu hezo baya, harumwa dala, harumwa tahalili. Sha pvo, izo ndrabo maudu, e mdzadze wo waye waye. Wende yahibiwe dhahabu kapvatsi mba mndru yadjuha, enda yamba ukana naridjuhe rende, baba no, we mdzadze hatru, we mdzadze Moroni, uyo, e pvanu ngeri tso dari hentsi djau yatsofufuliwe namna inu, we ndo pvedo wana ulo meki iyo. Wandru wadjuha kiunyanya, au wandru wadjuha kibavu, wandru wadjuha kimraya, au wandru wadjuha kimdji, wenda wadailiya mdzadze hawo, we yasisi yo mswiba wa pake, au bati la dhahabu wotso hibwa djau basi. Sha ngadjo sha ukana, ngarifanya masadaka, ngaripomba maele, wabale sembi yo pia, karedao, karedao. Ubinadamu ngwonda pvapvi pvanu, unyanya ngwonda pvapvi pvanu. Esheru mbili shonda pvapvi pvanu. E mafundi za bari mtso uyelese fasira riba na urahitswa na zinu pia. Wananyasi wa ulwa wafu kapvatsi mba mahakama hata leo. Tsayo. Wadoka mdjufumu, wadoka mde stade ya mde ya escadron ila. Wado amba dara. Ngapvo wado amba makuveti, ngapvo wado amba dara. Atsodo pvaya ize ngu, tso wenge bandjina ya lazima. E pvanu raisi ulo harumwa ntsi. Ulo na leva ola haho. Wandru utso utwa wanu wala ndapvi. Mdungu wandru unu mwa wafu ngamtsuamba, kamtsutsaha mama hindri, kamtsutsaha mama hindri, kamtsutsaha wandru kadha. Ele longo mdungu darenge dara, ntsudjuwa ila iva za hinda, Mwenyezi Mungu nadjalike ila itashiana. Ngamwona mna hindri ntso ina paro mpartage, sa inu pvanu. Ngamwona mna foto we. Namwona izo nandzi hapvo, itsi paro mpartage, mbese kasina mwa. Namfanye djau, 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 ha? Ok, sawa, no, bahele djabu tsalino. Ok, chef, à tes ordres. Ngaridjo wa wafe, ngaridjo wafu, ngaridjo fanya, muhimu de émergence kwezi. Muhimu tsorambiya rido redjeze émergence. Halafu leo, mndru ngudjuo pvo tasi. Yahundre mndru, hadjuwa ka, apvaziwa bwa la dara, ntsudjuwa li, ezila nda zipvi zi, eba nzi tobiya nda zipvi zinu. Eba anu leo, ngodjo udo pvazwa madara na madjaya. Ezo ndizo uzisiwa. Tsoi, tsoi. Tsu. Eni, nda zipvi zinu. E wanu wandru hindri wanu sandani. Apvo ngwadjo ndo apvo wabala riali wadjo wamnikeni, na mtriya ina deni mdjo kandza bora mbale mna riali. Bora mbale mna riali, reka ushiya, reka fitina, reka mwa upwezi tswa piya mwadjo mamfu. Mimi pvangu tsirenge dhwamana ya uranganya ze djumo midjini. Harenge dhwamana ya uranganya ze djumo midjini. Apvo nge watukufu, izo rakandza rimwambiyeni. Nge lazimu yo, wandru wafanye attention. Hauka entsi ketsina amani, entsi ketsina mahakama, entsi ketsina sharia. Nyi wandru muhibao ze mali, na muhule majumba Farantsa, na muyatowe, na muyaehe Genève. Mnyezi Mngu ngu mmononi, o wandru wangamiyao piya, Mnyezi Mngu ngudjuo, sha tsikandza ntsobeni ule wa Komori yaukana. Kamna uka hindru, hauka ze mali zadjuha he lapitali, e madhwamana wa he lapitali, warenge wawaha malaho, wahulu mbe, wahulu dhahabu, wahulu magari, ngwanyisao ze hawara 1200 walo nizo. E madhwamana wa Komori, haina mndru mahala yadjukapvo yafanye hazi, warenge ngwaranganyao, apvo nge apvo karidjadjo shindo ka na hindru, karidjadjo shindo ka na shahatru. Mnyezi Mngu ngudjo rihifadhwi, yarisamihi. E udjo ka urandziza kheri, Mngu namnike ya rere, udjo ka urandziza shari, Mngu namredjezesho. Nishukuriyo wa Komori. Ba waonesa Said Hamada, waonesa e ma élus wa Komori walo Farantsa. Waonesa yaukana, attention. E utsodjo riwaza karina humwaza. Said Hamada ngodjo djo ukorije, eke maha mitsanu inu ipviri, ngwandzo wende ba inge président ngaridjo huvote ke ngasi pvanu. Ke ngwandzo wende, tsi dhwamana nda ipvi ngaridjo huvoti bo Said Hamada. Sha mbiya Macron yapveze yatowe le fudjari ya liranti, wewe pvaho ulaani ze twabiya zidjirisiwao ni Azali. Ba kuna udja uka harumwa pays de droit. Enge mndru uhibi mna riali, djo kamaliso ye fudja belu, dja msaidiye, dja waontsi piya. Hunu Farantsa udjo ka ufungwa hale nayi. Ndaono wananyaho. Maliza, mbaba haho haka mndru wa twa, mbaba haho haka mndru wa mbwana. Dunga izo mbaba haho yaka nizo wangariye wanantsi. Ba mbaba haho rika uka pvwadzima ruwane bwana inu. Ngebidi yo wangariye e peuple ya Komori. Ba mngo soutenir Said Hamada. Said Hamada afanya rwanda si udjo ka msoutenir. Owasaya ngwao ya mngwa, onyina niyambi. Ha, nde mndru usaidiwe mndru ni wonga mwandzo ni djibo ya hundre ya riwe msaidie. Ba nyi nde malaba nyi mkomante ya mwamba ujao. Azali hari uwa, hari lapviza, hari dhara, uhamba karina uvoti karitsina ndrongo. Wewe ngosaidiyo Azali, ngosaidiyo Macron, morendo wa Komori nayi. Nge yapvo nguko kahundru. Haina katiba ngamia dhwalimu basi, okozao, ohamba alhamdulillah. Yo hata mtrume haombe dua. E makafiri mapisa, wake wadzima wa mangari, au ya watowe. Eke ngwana ndo wararwa dungo hura mapvi, e mdzima hafu, wa ngodjo djibiwa, e wasaya fe ngodjo djibiwa, hata wala wepi. Basi iyo nde namna ya lazimu wandru wafanye pvanu. Ila leçon, ntsina umani, au kami ntswandza kuvotiwa député ndje na mwandzo, tsidjo djibiwa nge uvotiwa. Tsidjo djibiwa nge udjanga, djinga mwenesa ndrongo. Sha tsidjo djibiwa tsena eka ngo niko zizo, bo Said Hamada, bo Malisa, bo Nuriati, bo Elizabeth, bo nyontsi pia. Sha kamna udjuwa udja mde usiku mdjo kandza mvotiwa mdje mdwe ritsanganya mwe, na mdje mwende ripvazizi kantu mdjirende amade mazarifu mwende mwasomese badiri, hata mdjo votiwa pvala, non, j'ai pas le temps, non, j'ai pas le temps, mshaje telefoni, mbuleko wandru, oh, ils vont me saouler, haina mndru kandza appartement, wadi kwatsu udjuwa na izo ndizo wawambia, ema koko watru kwatsuka udjuwa na wode wambia ka udjuwa nika nyumba, mwambia ka ngamdjo wandika hazi, mwambia ndrabo zindji, mdende hadja Asumani mkababa. Mwenge, lelo, tsikandza nimwambieni ya ukana, nde namna inu bo wa Komori. E wasaya we député wasaya, we itsamba hari ya saidia mbapvi za wandru, tsi wandru wasanu wanambia, tsudjuwa kori tsudjuwa ndrabo. Eza itsi wono mba restaurant yahe, tsi wandru wa Komori ya wafanyo hazi, tsi paro dja hunu, harumwa bundjilio la usweda ule haki tsena, wandru wadjaza pvo pia, ele bia la docteur zile na wontsi pia. Apvo nge yapvo, yeye hadhulumiwa, bese mkine ze voti ziredjeziwa, au ntsudjuwa dje, odo wadjuwao. Yo nde risala nakandza nimbesheni pvanu. Wamisamihuli kabla zi mndru yadjo dja wadjamba ngupve zirizo, mumpve mindru yende zahe. Eda mbe eda one mapesa ni kwa ede wahetere ya Moroni, awetere ya Maduzini, awetere ya Fumbuni, au ya Mbeni. Ba inu ya Mitsamihuli. Wonda ula ula ba igalawa yadja yapvulwa mwaka apvo, bo wa Mitsamihuli, mwabuliye galawa yadja yapvulwa, matwaba ngarifao pvanu piya. Sha kamtsupve galawa. Ezinu nyido zona dahu malaba matsi. Sha yanu maadui, yanu makrimineli. Sha ngwadjo uzili bara duniani ra akhira. Apvo nge watukufu. Tsina uparo djo rongowa pvanu raha nedja eleza, raha nedja para. Mwinyi Baraka na Mamadu na Barwan. Nyi nde mlo iho mtelefoni wa wandru huni, wote zizingiri. Ah, mimi nde CNT ya bidi. Ah, mimi nde Union tijindini. Mi nde Francom, mimi nde FTD, mi nde FCD, mi nde djau djau. Haina usiku mtsodjikaza matsi. Nyi nde mwangamizao yentsi yahatru nyinyi. Nyi nde mwandzao nitowe mapesa hangu, nende natowe ya Azali mdje mke madhwamana. Pvao walo hunu pvao, watso udjisikinia. Pvo ramwambia ni ukana, udjo towa Azali rwaya, udjo fanya nazo fanya, ngaridjo mwimilia. Be za hwana nyasi zitolwa, za tunga zazo zitolwa. Fakiri dja mndru adjabi adjitowa fidiya ngwandzo, haina mndru djo amba tsi djau yafanye complot, namna ila wamuwe yafe, au wamkaze ndrabo, au wamfunge, au wamtare ma problème shino madjana mayili. Baru fude sa, pvanu ngede amba uzisongo djo amba, aparo wa mndru, shenda aparo, au paro, wandru wakandza wani, wandru wa wanama, na mwone mafoto, pvanu kasina mafoto. Kasina mafoto ya wananyasi waulwa wapi. Wanu waulwa wafu, na mwone mauzisongo wenyiwe. Mimi tsiparo wandru bi mimi. Uwo ngutso uwa wandru randzo usiku ya djabu, ngutso uwa wandru ifata lelo. Nge apvo ngamfikiri ukana ngapvo mndru djo ukana akili ya. Badi makafiri wadjo kandza wari uwe rife, ba ngwandzao, watsike mndru djo amba haki ngandzo mtsoka malaba piya. Haina udjo kana akili, ngwandzo yadaye, mahakama ya ukana, ça me fait mal, haina usiku pvafu, meli ya ngamia pvaka Wakomori watsambe. Ngapvo meli ya ngamia Tunisie, pvaka Wakomori wane yao. Pvaka wanawashe waili wafiya Grèce. Pvaka wadja udja, haina usiku. Izo ketsu mtambishani. Ya hafa, wotsofa mndru adji. Ikoni rilatsa wendji. Mitsamihuli rilatsa wendji. Wakomori wafa wendji. Karina udja utsofanya ama, karitsuone zo ndrongo zinu. Lelo, ena mndru mkomori yaona, ha, eba ni mnatsi mtiti ya mando yi. Owendji ngwao walimadji, owendji ngwao walozi. Kwatsushindo recruter. Kapvatsi lapitali, kapvatsi mwendje, kapvatsi madji, kapvatsi marongo. Haina mndru amri yange nge milliardaire. Ola 500 000 euros, ola 800 000 euros, ola 1 milliard. Wa détourner ze mali zinu piya, ola hydrocarbures, haina ze mali. Inde mana entsi yatru ilo namna inu. Ndo ukana pvanu, o esa djo fanye entsi rikendro, ngezihibwao ni wandru. Halafu nyi wababa no wadzadze, no wana mrende hawa mezi. Mwende kamtsukwenda mweme, ugedjani ba, ntsi mvumbuwe ba konto amba tsawa. Na motro mtiti wani kwamba hazi, ulipva uzume ngo 1000, uzume ngo 500. Ne magari mayili, ze katikati za milioni. Ba ne mazamba shihwi, ba ne majumba yanu ngwa yawe. Mtsia mwangamizo wanantsi, sha wallahi billahi kamtsodjo djitswa hunu duniani kabla ya akhira nyinyi wandru mfanyao ze twabiya zinu. Owendji wafu wa yarantsi, ngapvo warendi hazi rewe, ngapvo watso ula shili wao. Hauka izo nde ze dua ze, alhamdulillah, wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ze dua zahatru, no wandru wafa mo baharini, no wandru wafa mo lopitali, no wandru walo no ujinga na izo zontsi pia. Basi, eze dua izo pia. Mnyezi Mngu nguzishiyo. Mnyezi Mngu hamba, "وعزتي وجلالتي لأنصرنك ولو بعد حين." He puissance yahangu Mnyezi Mngu, wallahi ngamdjo hunusuru we mndru udhulumishiyo. Tso hamba alhamdulillahi basi. Eya dhulumu ngudjidjiso makurunundu. Mrenge ze magari, ne ze vedette, ne ze meli. Haina usiku ngamdungo utowa mapesa djao. Bahari nga ndru kadjukandza watremba ndeni, ngodjo towa ndi, monsieur le maire, ngodjo towa djao, monsieur le, ngodjo fanya, monsieur le, ngodjo fanya djao. Tsisha uyamba ufata hoyi, asubuti yamba ukana. Rinda riyelewana, Moroni dayo ne CRC. Ngodo warenge parti uitsanganye na mdji. Umdji unu kotsina, haina wandru walo yapvo pia ka, ene mndru kena parti ya. Izo ndrongoo pvo kika ulazimu wandru wazelewe. Sha wanu wandru wa zulu pia, wanu wa mezi, wanu wandru pvoko kwana haya. Madhwamana wanu, wanu tsi wandru walo na haya. Kwadjadjo waha, wakongwa hibao. Kwadjadjo waha, wakongwa wa malaba. Kwadjadjo waha, wanu wele ukayi watirishe hata. Azi hari mbese mafundi wane ndo wakaunidju. She, e nombre ya wana zo tabangu tsadja ndiwaza. Docteur Twalant Afif, Docteur Abdallah Barakat, Docteur Zaki Othmani, Docteur Rahmatullahi alayhi, Docteur Abdallah Samak, Docteur Hassan Abdul Ghani, Jamal Abdul Sattar. Ado, ma docteur wakaunidjuwa wendji, ma docteur wakaunisoma université. Sho académie, ma docteur wakaunisoma, ngamwadjuo, wandzani wangu. Mnyezi Mngu nawahifadhwi, ke ngwao na muomu, ke ngwao wafu Mngu nawarehemu, eka Mngu apvendze. Nge, tsikandza nimwambiyeni. Yauka, nge bidi rilamuhe. Mndru atsambe ukana mi tsi politicien, mi ntsi wala ntsi wanu, bapvo ilo daba. Mndru atsambe ngapvo mahakama Komori yanike confiance. Na nyi majuge mwapvanga mwendo mwatsahe dhahabu yaho wandru wahibiwa. Ne maavoka, namwambiza kweli. Inu sabeni mali wende dhwamana waheze banki hudjuwa uko meki wasisi dhahabu tsodjo warete apvo nambeze mtsahe dhahabu ya wandru mniko wenyi. Sha ufanya makotsi, kapvatsi tabu. Namfanye izo mwandzao. Almuradi mi ntsina hamba uka pvadjiri ndrongoo mbi ndjamba tsi djao. Antsina namba, eba no wewe nde usomo Miswiri, udja uona wandru ngwafanyo, udja una dja, udja kudja tsamba hata ndrongoo. Tsamba, eza baki zo Mnyezi Mngu ndo udjuo. Haizo, e mwanamshe hatru woyi, idjo kiri, eze voti ziredjeziwa. Haina zidjo fanyishiha, wo ndo wadjuwao, sha ntsu kandza ntsu mdjulizani, emna habari uwo kwezi watukufu. Naruombe ze dua, Mnyezi Mngu yarinike za kheri, naritsanganyihe, eze gouvernement mbili zinu, wambwa ngwaendao. Rimwambiyani mtsanganyihe mhara, rimwambiyani mtsanganyihe mhara ya. Mndru atso djari laumu, makati ridjao yaho. Mustafa dawe na ziko rimwambiyani mtsanganyihe haraka mfikiri wa Komori. Mhara ya urishiliya. Rirongoza militaire na Mohamed Said ngamfikiri ukana eze ndrongoo ezidjo urengele, eka Mngu apvendze mfumbili idjao ngaridjo uka pvadzima piya, inshallah. Mamadou, Mwinyi Baraka na Ndobi. Oyi Barwani. Unu Hassan Hamadi, Mze Ashirafi, onyontsi piya. Namtsanganyihe, mde Mnyezi Mngu mtsanganyihe haraka. Ritsambiya ritrende harumwa mbwana inu, ritowe Azali. Ba ngammonao e groupe ya loda inu yo. Inu groupe ya mafudjari, inu groupe ya wedzi, inu groupe ya madhwalimu, inu groupe ya makatili. Mtsirentsi, haina usiku wana na sho hanyu no wana hanyu watsodo hufa. Rangamiye namna inu ba ngammonao. Ele fitna landjiya, e dhulma iliyo. Mnyezi Mngu atsudjo sisi adhabu yahe Komori. E cyclone Kenneth, wala wahibi milioni, eze, haina pvahanu pvadja msaada, mndru mdzima ngutso urenga basi haranganye ze mali izo. Harudi hauwa wasaya wafu, hafungwa wasaya, hamdungiya ni mtawa mdjanganyi pvanu. Mwadjuwa izo mwandzao kwezi watukufu. Kamdjuwa izo mwandzao. Yo nde risala nakandza nipvehe. Apvo nge Mnyezi Mngu ngodjo ridjaaliya bi idhnillahi. E makati yadjao yanu haraka haraka pvanu. Rimundane neza kheri, insha Allahu taala. Djerende rasove ntsi yahatru. Bi idhnillahi, apvo ndapvanu nde rikazao. Enu randzizo kheri Mngu namnike. Enu randzizo shari Mngu namredjezesho, eka Mngu apvendze. Yapvo, Mnyezi Mngu ngudjo rinika ezidjo ukana kheri. Na mwombeze dua, ba ngaridjo uona ndro, mtsohale eka Mngu apvendze. Ngapvo mna kalima mtiti, nakandza nimweshelezeze owa Mbeni. Mna kalima mtiti, nakandza nimweshelezeze owa Mbeni. Wallahi, randzi Mughni, randzi Shamasi, randzi ye maulama watukufu waho mdji mtukufu wa Mbeni. Udjeze qualité zadunga pvo piya. Mi handzo mdji wa Mbeni, mi handzo owanadamu wa Mbeni. Yapvo ndjamba kapvatsi Wanadamu wayi, sha ngamumlahoni ya ukana emna motro woyi, emna daba woyi, emna mdjufumu woyi, hadjipermettre ngondo hule isheleye. Sheleye. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni bo wa Mbeni. Hadungu e daula haki, hadungu wala wandru mabani hahe, wala wandru mazuki wahe, wala wandru wasoma raha naye, wala wandru walona nkili raha naye, hawadubia, hanikiwa hamba kodjoka unikwa visa na ndrongo kadha, hawadubia pvanu kutsu walapviza. Sheleye bo wa Mbeni, bo iyo ndo usiku pvoko, amdjo gabilo mdji unu usiku wadjoka fursa. Amdja mrentsi, mrentsi. Eke mndru haparisa mna inya, wakati na kelo. Ngiyapvo nibuliye mna bwawo ya dolo wandru. Nge nibuliye mna dhibu, ele dundi linu, lido tamisha wandru. Nge djore mwapi. Amwe ngiyapvo tsikandza nimlaheni bo wa Mbeni. Amumlaheni bo wa Mbeni. Emna mdjufumu woyi, e place ya mdjufumu wo ndo lopitali. E place ya bwidzi prison. E place ya daba idolo ubaliliwa, wabwamba induli nukwa didi. Mbuliya emna buzi woyi ngutezo wandru sheri. Hadungu e daula haki, hadungu wadjomba hatru, hadungu wadzadze hatru. Sha, ngapvo fursa idjo ubuheke karidjafa. Ngapvo fursa idjo ubuheke, eza ye ngena yadjuwao. Ngena yadjuwao, ba katsuenda mahala pvalo wandru. Sha ngapvo wakati pvoko, mimi no uyelewa mi Fakhari, ya ukana ze prison zinu zinu za undja wanadamu. Ilo kalima muhimu nakandza nimwambiyeni ilo pvanu. Isheleye, yo ndo wakati ndjoka uona ina mndru Mumbeni udjo tsengelea wakati pvadjoka fursa, wallahi. Eke pvabuha fursa. Eke pvabuha fursa djau, ngamdjo uona. Ndjadjuwa prison zinu ngo ukana wafu, zo undjia wanadamu. Sha mumbuliya isheleye, mumbuliye mna buzi woyi ngutembeleyo wa Komori kamili, au ngutembeleyo daula haki. Mndru tsi mndru, mndru tsi mndru bo wa Mbeni, nyi wanduza woyi, ende hapvulwa neze fakiri, tsidji fakiri mdada, tsidji fakiri ndopvi, ngwatoma wa wandru manani, bari wamba wadjuka unikwa visa na djau na djau. Anikiwa ngurongoa, ngapvo malaba hamanda, wadungu wamba, beso tso ngudjelezo, ngudjelezo, ona nyi mndru wakate, kula ndro binafsi katsudjuwa uisoma. Hadungu ele beya lahe, wanama, no wadzadze hangu, no wanashe hangu. Miyo nda pvala damina, mwana mshe hangu, mwana mndru mshe moriba. Radhiya mama kele, ndimwandzao no wanashe hatru wadunga pvontsi piya. Wendji wadunga na no wandru washe hao. Halafu mbuliye motro woyi nge pvanu ngutsoteza wandru sheri isheleye. Nguteza wandru sheri, isheleye, usiku pvadjo buha fursa. Kapvatsi mwandzani umrongozo, kapvatsi mndru, isheleye, apvo tsika ulaha pvanu. Apvo tsika ulaha pvanu. Ba ngamina wadzadze hangu, ngamina wababa hangu, ngamina wanashe hangu, ngamina wandzani wangu, ngamina mafundi wangu. Wa Mbeni. Sho wakati fursa idjo undjia, ngaridjo profiter fursa iyo ro iparisa. Au mimi, ntsurongoleya mndru. Ntsurongoleya mndru, ngamdjirongoleyo mimi. Ya ukana emndru woyi, hadungu wababa hatru, hadungu wadzadze hatru, hadungu, mimi ngamlapvizo wandru wariuwa, warifunga, warilapvizao. Wariuliliya. Yeye kana be daula haki imuwa, au imfu, au sha ile ya duba, yarilapvizao pvanu. Ndaye ne mwananya. Mumdjini hao. Apvo nge apvo ntsokandza nimlaheni. Ngwadjo djo hamba ina ndru ngwadjo kandza wambi. Ngwadjo djo hamba ina ndru ngwadjo kandza wambi. Mimi tsina ndana udwe, ari pvanu wayi, ari pvanu, ari pvanu, nje nifanye direct, nilamba tswe, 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 tswe. Tsina ufanya ula ba manduwo. Izo nambao pvanu, izo ngamina ze dalilu nizambao pvanu. Apvo nge yole kalima nakandza nimwambiyeni, yapvo, Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri eka Mungu apvendze, sha ntsokandza nilahe, he mahaba yahangu no mdji mtukufu wa Mbeni. Ezangu kapvo shuhuli ya Mbeni mi hwenda, nana ondrenga ndro mi uwandza pvangu, mi uwarenga ndro. Surtout ndapvo warudi wariloleya tsena. Mwenyezi Mungu nahifadhwi omdji wa Mbeni.